Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei Advent nthaekc nai kaneimei tingmik, Year C, mei tuang nthaekc nai tingmik khou hei, Kaipouc Ravguangc ruina nangniw khou khatni nangniw kaikhunc khou nchuzaenghmei tiilou pudiu, na Khrista tuang ramgay, Khrista tuang neihlamei ruina meic guayna ta saengthuan riulou e. Asei aniu Rongmei Catholicmei guayna khang Catechist nunc guay tuang tingmik twna raenglou bammei tuang kaganv khou hei, neihla zaenggaymei tuang Catechist nunc guay tuang tingmik twna Catechist kaguay ta saengthuan riulou pi tuang e. Taw taw swna phung bammei local Catechist nunc khatni touring Catechist nunc guay ta Happy Catechist Day twna nangniw guay ta saengthuan riulou pi tuang the. Kumna Ravguangc rui duang gay mang gaymei khatni pum gay zay gaymei nangniw khou suaihiam kage naimei, nangniw kaikhunc khou nai kage naimei kaguay ta Ravguangc rui tiilou pudiu. Heikumna phungreyloumei, rey nungcna ruina phungrey liangloumei Catechist nunc, touring Catechist nunc guay ta ni ningtowna thuancku datmei le kazauhna Ravguangc zanc khou ruina saengthuan riulou pi tuang e. Neihlamei tuang Catechist tingmik twna aniu guay sei tuang gaychamv Gospel hei aniu kingchamlou khou, kum kani thei reflection tei duina na swna meic guayna ruina kingchamlou dat puni the. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei thalana palou pi tuang e. Luk kabamv 3 karian 1 khou rui 6. Tiberius Caesar rui guangc tumei tingkum 15 tangmei kum, Pontius Pilat rui Judea khou guangc khin swmei, Herod rui Galilee ramlang tuang disinpouc, kakaina Philip rui Iturea le Trachonitis ramlang tuang disinpouc khatni Lysania rui Abilene ramlang tuang disinpouc sw bammei daw khatni Annas le Caiaphas rui tingku sw bammei daw, Zakaria na mpouh John tazik ram khou bam khou Ravguangc tuang lat kakhou sa guang khwan e. Kamei rui Jordan daeng nkuaymei ram kapwm khou tatna nuanc guay kuaklou khang lunghlaicna duilup khang dinc dauh the. Mi hei muhzwng Isaia rui hyloumei khou mi kumna hylou khwan e: Tazik ram khou ganv khat khwan mi kumna kau bam e: Poubauhmei khang chaeng chamdanv tho, kachaeng guay tei swn ting tho, kiumei kathuic tei sw padik puni, luangbu daihmei khatni luangbu thiammei kathuic sw kazaeng puni, kalik kalumei guay swn ting puni, taratmei chaeng guay tei swn diu puni. Kumna maansei katana rui Ravguangc tuang ringh bam tei how puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Advent kaganv ti hei aniu ruina nkhwanpui ganv twna sa e. Ganv khat guang nimei ta nkhwanmei, guang punimei ta aniu ruina khwanna guang pu the twna chamdanv bammei ti tei Advent twna sa tuang e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, aniu ruina lu khou swna swan e, khwan bammei Khrista nang guang o twna swan e. Kakhwan gaymei kaeng khwan tei hiu lana Khrista guanglou nimei ta ariu khang kaniw ruina nkhwan bam e. Singbut kauhmei guay ta swana kai lana, swnzaeng kai lana khwan bam e. Nang ta how khang machun e twna puanthan danmei ta how khang machunna, guang o, guang o, nang ramhna aniw guang mak ge, guanglou o twna meic nunc ruina lu swan bam khwan e. Aniu panty khou hei nkhwanmei mpeyna nai e, tarina khwan bammei azuh nai e. Kum ti pi zaeng ruina Advent lu ti hei aniu guay tuang ringhmei latlu khou nkhwanmei lu twna karuh khou hyloumei tei ku e. Meic nunc ruina taanv gaymei, government tuang job bammei tei taanv gaymei phang khang aniu ruina khwan e. Kaikhunc khou khatni kaniw panty khou nchuzaenghmei nai khang khwan e. Kaniw guay tuang katuak katitmei problem kaguay tei tabui nunc kaluai pan tu sini twna khwan e. Pandemic, coronavirus tuang pandemic hei tabui nunc kaluai pan tu sini twna khwan e. Heikumna now swanmei guang nimei kaganv khang tei machwnna khwan e. Now swan tanglou dat pui kang khou, na nunc Ravguangc rui tiilou dat nimei, na nunc guay tei pualou dat nimei kaganv ta khwan e. Aniu rui na kumna kaganv guang nimei ta khwanna bam e. Nkhwanna bammei ganv khou hei aniu tabui tuang thiak sini na cho twna bam khang Ravguangc rui na sei hei katuang gaychamv aniu khang tiilou e. Katuang gaychamv khou tabui tuang tei lialou cho? Nguay, sei tuang gaychamv khou, palou reymei khou, kaneimei khou, kathumhmei khou, muhzwng ganv thumh rui aniu khang nchamlou e. Sa ni the, muhzwng na sa de khou kaniw guay ti hei Baruk, palou reymei khou tei, kaneimei khou Paul, kathumhmei khou John the Baptist, Duilupmei John, kaniw guay ganv thumh rui na aniu khang kaneimei Advent tuang khwanmei kaganv khou tei aniu khang tabui thiang thiak sini na cho twmei tei lialou the. Palou reymei khou tei aniu rui na matat zauc pui kang khou hei tabui tuang ta meic nunc rui na nkhwan bam cho twmei tei zauc khou, Prophet Baruk, muhzwng Baruk rui na Jerusalem ta swmloumei lam khou tei aniu guay rui na nkinglou kan e. He Jerusalem, zaengsi bammei khatni nangniw khou ryanra bammei kaguay mi tuang puan rai guay ta laganv tho twna sa kan e. Ravguangc hymdaihmei tei, kalun gaymei tei tingsaengzaeng khang piu o. Heikumhmei zaeng khou rui na nchumzihmei phey baanc tei piu tho. Ravguangc guang puni the. Jerusalem hei zaengsimei amaipui kumna sw bam khwan e. Tabui zaeng khou rui ti thei, kanac nunc guay tei hei Babylon thu nimzay ta tina kamei hei ryanra zaengsina bam khwan e. Kum bam khwan sini, maipui swna kap bammei tei taw thu zaengsi taanv tho, kap taanv tho. Kanac nunc guay tei phay chaeng khou zayna ta kanmei kaguay tei hei tiguang dat puni the. Kaniw tuang nriakloumei kaganv khou tei kaniw nac nunc guay tei hei nduanglou dat puni. Heikumhmei zaeng khou rui na kaniw guay lwm gayna Ravguangc rui du thangc Babylon thangc rui na kaniw guay tei hei tiguanglou dat puni the. Jerusalem khou tiguanglou dat puni. Heikumhmei zaeng rui na ringh bam tei kaniw khou neihla zaeng gayna tiilou dat puni the. Machwnna, rigunna, neihlana, lwmna, chuzaenghna khwan bam khang muhzwng Baruk rui na aniu khou tithay pui tuang the. Mi tuang Baruk tuang latding hei baihmei tuang Bible khou mak ge, Catholicmei tuang Bible khou na de. Heikumhmei zaeng khou rui na sei tuang Bible bam hei phukung bam khou ni nuh e. Kumna Baruk prophet rui na aniu khang tithayloumei thu, Ravguangc meic nunc tei gayna han guang dat puni, neihla zaeng gayna, machwnna, aniu lungc khou chamdana bam khang the twmei tei tithaylou tuang the. Palou kaneimei khou Nthanmei Paul rui na Philippimei nunc khou hymei tadin khou tei aniu maansei kaguayna khang tithaylou dat re. Twmei kiu thu, Khrista tuang tingmik, guang nimei tingmik tei hei machwnna bam khang, nthanna lungc bam khang, khan bam makmei maansei sw khang, khatni aniu panty khou Khrista khou rui guangmei ravchap tatmei kathay rui na padikna Ravguangc ta thuanna bam khang, nchumzihmei khou lungcna, karamzian khou tei lungc lana, simei gaymei ta thayna, aniu lungc khou, aniu panty khou hei tei mbu hei hayna bam khang, kamei rui na rav kalummei sik meic nunc khang huayneylou kan e. Heikumhmei zaeng khou rui aniu ni mi Advent nkhwanmei kaganv khou hei khat khat khang rav kalummei ganv khou ningtowna nchumzihmei gay taanv taanc kandiu khang aniu ni Ravguangc khou nei khou, tabui cho tiki Khrista hei guang puni the, khat khat khang huayney kari bam khou. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei khang chaeng chamdanv tho twna khwan akhat muhzwng Isaia rui na kaundauhlou rey kanmei tei, mi khwan tei guang tang bammei tuang khwan, Saint John the Baptist khwan tei aniu khou sei hei kagaeng bam e. Chaeng chamdanv tho, Poubauhmei khang chaeng chamdanv tho, swn ting tho twna aniu khang kau bam e. Aniu maansei panty na khou hei, aniu tuang society khou hei, chaeng simei kakhuat karou ta kahaw mak ge. Thowkumhmei leader ruina chaeng sw kasihlou ti thei, chaeng kasiamhlou mak ge thei, kaniw guay khang vote lou ni mak ge. Election ganv khou chaeng gay khang ni karam e. Kai gay kaineng khou ni chaeng gay khang karam e. Nam kai khou ni chaeng gay khang karam e. Chaeng gay ti thei, aniu khang development peyna nai e. Chaeng si ti thei, gari lu nimei sin lu tow ngam mak ge. Lu zi e, tabui cho ke gari kasi ni pui zaeng khou ruina. Kapum suanmei nunc chaeng simei khou tat ngam mak ge. Kapum tanmei sini tat si e. Kummei zaeng khou ruina chaeng gaymei ta kahaw ngam e. Heikumna thowkumhmei corruption laa nimei, laalingmei maansei ta ni aniu rui kahaw mak ge. Aniu tuang church khou, aniu guay tuang society khou. Kummei zaeng khou ruina simei gay makmei ruina chaeng tei hei swkuay kalikna, kakhuat karou, nkumei kawmei peyna nai bam the. Aniu panty tuang chaeng khou sei hei chamdanv khang Ravguangc latkaeng khou ruina kabai e. Saint John the Baptist hei katuang mission kahowmei hei tazik ram khou khwan e. Tazik ram khou kamei rui guang lana, Ravguangc lat tei kalung khou lou lana, ryanra ryanriumei kaguay tei kamei rui akhaeng lana, rav kalum lana, Ravguangc ta laatow lana, kalung khou laatow lana, ping mak tuang, simei gay makmei ta ping makna, kamei ruina gaychamv tei kaudauh pat kan e. Aniu ta ni tazik ram khou tat lana, John the Baptist ta kumna, khuay dui le kana tuna ring o twna sa mak ge. Tiki katuang katuang tazik ram khou tat lana, chaeng chamdanv khang aniu ta kabai e. Nkhwanmei kaganv khou, Advent kaganv khou, tabui tuang thiak sw nina cho twna aniu kakhan pei kanv khou hei, rey nung thu, heikumna salou e. Advent kaganv khou hei, ramh kamung daina raengc pat riu, khum ngaymei tuang sw riu, twna salou e. Heikum tina ntaw nganvna aniu guay tuang church khou Gloria neihla daic liangmei lu tei Mass ganv khou ni suan mak ge. Advent kaganv khou kangrimhmei khwang ni tihulou mak ge. Advent ganv khou, kumna now swan now samei ni mei ta tei tiipat mak khang karam e. Ordination bam puni do, baihmei kamung bam ni do, nai bam sini kangrimh khang maansei guay tei hei kabai e. Kabam rui cha mana, kaganv rui cha mana, raengc patmei ganv khou, hei tini Advent ni, khwanmei ganv e, kangrimh pi ganv e twna tiningtowlou e. Chamdanvmei ganv khou hei chamdanv swna chamdanv khang e. Kapaeng khou ni, kalung khou ni karingh kangrimh khang e. Kalung khou kangrimh ti thei kapaeng khou ni kangrimh puni. Kapaeng khou kangrimhmei mei swna kalung khou karo kadiu bam ti thei thu kaguayna guang tang mak ge. Heikum bi zaeng khou ruina, nkhwanmei kaganv, Advent guang nimei kaganv khou ta machunna aniu bam khang e. Kumna thow kummei ruina Advent Christmas twna ngaina, picnic tana, group group kakang kakang kuayna, guay daw luai tuna, guak bai luai tuna tat bammei tei ninglanmei the. Catholic Church khou thu Advent Christmas twmei mak ge. Mi hei than thiakna thaylou khang the. Advent Christmas twmei hei maansei guay rui ninglalou tuang the. Thow kummei ruina advance Christmas hu kasuakna, Christmas khou aniu guay bam cham lak nimei thu, pre-Christmas guang nimei khang tei aniu guay dungc chamlouna, tu gay, tu sina sin tu chamlou kho, tabui zaeng khou rui ti thei. Thow kummei hostel khou, Christianmei tuang hostel khou bam lana, kakai kakai ta dat ni pi zaeng khou ruina, kanam kanam ta dat ni pi zaeng, kanam kummei thei karam karam ta dat ni pi zaeng khou rui, ngai tin towlou ni pi zaeng khou rui, katina tu sini tu si zang si twna sini rav kalumna neihla cham kho twna, mei tuang nakuak sa bam puan kariumei tuang mung asa raengloumei ta ni how e. Mei thei seminary khou, mei thei baihmei kamung, student nunc guay college khou bam puni do, heikumna kaniw guay ruina, mei thei Delhi khou bammei guay rui, aniu baih khou bammei guay rui kakai kakai ta bi zaeng khou ruina, pre-Christmas celebration twna get together naina bam e. Mi tei tei Advent Christmas na sa mak ge. Tiki pre-Christmas, Christmas hu khou, Christmas kumna kaniw guay neihla chamhmei tuang mung katinna raenglou e tiki mi tei mapung phamei tuang padikmei tuang Christmas ram mak ge. Kaniw guay khat khat ta wish sw nimei tuang kaganv tei, how tow lam ni pi zaeng khou ruina zaupa le zaupa, how lam ni pi zaeng khou ruina guang kariu kho, twna raengloumei tuang mung tei tei pre-Christmas sa tuang e. Kum pi zaeng khou ruina Advent kaganv khou hei kangrimhmei kaganv de. Aniu guay thaylou khang e. Mei tei hei aniu chamdan swna chamdanlou khang e. Advent Christmas tei hei champa swna latgiam mei thei example twna sa ma chamei kang khou now swan now samei ni de. Now swan mak khou rui kumei thei birthday guang tang mak khou rui birthday cake tei aniu guay ruina dimtuna cutting swna mei tei tei guang tang mak e. Nang tuang birthday khou, atuang birthday khou, mei tei birthday cake swreilou, cut swreilou ti thu aniu khang kamung tei neihlamei mapung pha lak ge twna ning e. Nkhwanna tarina mei atuang tingmik the, mei tuang now swanmei tingmik the twpui thu ruina kathay tei laa tu tow thu ruina neihlamei mapung pha tuang de. Kamung guang tang mak khou ruina neihla hu hian hana bammei thu guang tang mak ge. Hei tei kabah thaylou khang e. Kabah thay thu ruina kakum kaganv tei hei aniu khang sinsw gay tuang e. Catholic Church khou thu liturgical calendar nai pi zaeng, liturgical color ni nai, machu ni nai. Kummei zaeng rui taw e Advent ganv khou tabui tuang machu sinsw bam cho. Kumna aniu mei tei thaylou khang the. Aniu panty khou kalik kalu bammei tuang chaeng kaguay tei hei swn ting khang, taratmei chaeng guay tei swn diu khang, mei thei nkhuay bammei kaguay tei hei, mei thei kawna bammei guay tei hei swn na kai khang, ntuang thauna bammei kaguay tei hei sw kazaeng khang, tazik ram khou rui khwan khat kau bam e. Lunghlaic khang kau e, khatni kaganv kathuicna khou kalat nking bam khang, sei tuang gaychamv khou ruina aniu ta chamdan suina Ravguangc tuang ramzian, Ravguangc tuang neihla, Ravguangc tuang rigunmei tei phang kan di khang aniu ta kabaihpui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang chamdan swmei lungning tei meic kaguayna khou tiilou diu. Akhatni Ravguangc tuang chuzaenghmei tei nangniw khou kaganv kathuicna khou nai bam kan diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Catechist kaguay ta, Rongmei Catechist kaguay ta neihlamei tuang Catechist tuang tingmik twna saengthuan riulou da re. Thuanc ku the.